Halo, assalamualaikum warahmatullahi. Tahan dulu, tahan, ulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang, suara kecil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di channel Bang Bison kali ini saya mau nanya-nanya sama saya punya kawan. Iya, kalau katanya dia jomblo sampai gini hari. Iya, jomblo sampai gini hari. Ya, kita hadirin kawan kita sekarang. Halo, selamat malam, Bang. Selamat malam, sehat. Iya, kenalin dulu tuh siapa nama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama ane Iqbal. Bang. Nih, katanya belum dapat perempuan. Iya, Bang. Oh sih, kenapa? Ya nggak tahu Padahal juga kan sih. Tampilan keren ya enggak? Wes, keren abis nih tampilan. Ya, Gimana? nggak tahu, Bang. Niatnya mau cari cewek tipenya gimana nih, Bang? Ya kalau bisa sih yang cakep, putih, bersih, tinggi. Ya kalau ada yang mau, Bang. Masa begitu, Bang? Oh, jadi yang gitu, Bang, ya? Iya. Ah. Rata-rata biasanya kalau cewek itu dia ngeliat dari kerjaan apa segala macem. Abang sendiri bagaimana kerjaannya, Bang? Saya sih kadang-kadang nyari rongsokan, Bang. Ya bisa mau gimana lagi, Bang, kan yang penting halal. Iya. Jadi dia ini pengen puan yang cakep, yang demplon. Ya masalah kerjaan, rezeki semua ntar ada yang ngatur dah. Nah, itu, Bang, ya? Tahu. Nah, untuk pesan-pesan buat empuan yang di sana, Bang, kasih tahu tuh saudara-saudara biar pada tahu. Jadi supaya empuan itu nggak mandang sebelah mata seorang lelaki. Kasih tahu, Bang. Jadi begini, buat para perempuan yang di luar sana, coba dong tolong kalau nyari cowok, nyari pasangan itu jangan lihat dari segi penampilan, segi materi. Coba kalau bisa ya yang realistis aja. Ada yang mau, ada yang suka ya ayo, enggak ya udah. Maksudnya jangan nyari yang kaya, yang cakep, yang tinggi. Ya lu harus introspeksi dong. Lu sebagus apa bisa dapetin yang seperti itu? Gue sih kalau disuruh milih, ya gue maunya yang cakep, yang perfect. Cuma kan gue tahu diri, gue tuh siapa? Kan gue cuma tukang rongsokan yang nyari aqua. Bruh. Udah, Bang, gitu aja, Bang. Oh gitu aja. Oke deh, Bang, makasih nih atas informasinya, Bang. Oke, buat saudara-saudara semua, pesan mulia dari Abang Iqbal bahwasanya segala sesuatu itu tidak dipandang dari harta, tidak dipandang dari pekerjaan, tidak dipandang dari segala segi apapun, melainkan cinta itu datang dari hati. Cinta dirasakan, bukan dinyatakan. Iya. Oke, sampai berjumpa lagi di channel Abang Bison. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.